Пӗчӗк принц ҫӗрлехи вӗҫев кӑнтӑр почтовой. Вырӑс драма театрӗнче Антуан де Сент-Экзюперин хайлавӗсене пухса Пӗчӗк принц спектакль хатӗрленӗ. Пӗр ӗмӗр тултарнӑ театрӑн ку кӑҫалхи пӗрремӗш премьери пулчӗ. Воды на неделю. Вӗҫевҫӗ Сахар пушхирте анса ларать. Кунта вӑл тӗлӗнмелле арҫын ачана, пӗчӗк принца тӗл пулать. Вӑл ҫӗр ҫине тепӗр планетӑран ҫитнӗ. Принц вӗҫе-вӗҫе хӑйӗн пурнӑҫӗпе паллаштарать. Арҫын ачан тӑван планетинче Роза пур. Вӑл ӑна юратать. Анчах та Роза питӗ мӑнкӑмӑллӑ, хӑвӑрт кӳренет, тискертерех. Вӑхӑта ирттерме вӑл хӑйӗн планетине тирпейлеме тытӑнать, ыттисене те ҫакна сӗнет. Есть такое твердое правило. Встал поутру, умылся, привел себя в порядок и сразу же приведи в порядок свою планету. Телейсӗр пулнипе пӗчӗк принц тӗнчене тӗпчеме шутлать. Ытти астероид ҫинче вӑл тӗрлӗ ҫынпа паллашать, вӗсенчен чылай ҫӗннине пӗлет. Спектакле мӗншӗн курма килмелле? Спектакльте ытларах ырӑ тумалли ҫинчен, ҫынсем пӗр-пӗрин хушшинче савӑнса, туслӑ пурӑнмалли ҫинчен кӑтартать. Кӗнекине эп малтан пӗчӗккӗ чухне вуламан или вуланӑ пулсан та манса кайнӑ пӗтӗмпех. Халь ҫине тӑрсах ҫав кӗнекене вулама, вуласа тухма сӑмах паратӑп сире. Ҫӗнӗ спектакле курма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та килчӗ. Театра вӑл премьерӑпа саламларӗ. Хайлав кирек хӑш вӑхӑтра та кашни ҫын валли пӗлтерӗшлине, курма кӑмӑллӑ пулнине каларӗ. Мана питӗ спектакль килӗшрӗ, мӗншӗн тесен чӑн пурнӑҫ ҫинчен япаласем ҫак спектакльте пурнӑҫланаҫҫӗ. Мана юлашки ҫӗленпе сюжет килӗшрӗ, мӗншӗн тесен пурнӑҫпа ҫуклӑх ҫинчен каласа панӑ. Спектакль хаклама нумай шкул ачи хапӑл тунӑ. Вӗсем ытларах Пушкин карттипе килнӗ. Пӗчӗк принц сцена ҫинче тепӗр хут нарӑс уйӑхӗнчех пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Георгий Кривошеин.